Sero he. Anaros cha·e. Tangka paisa dongjaipa. Palna am·a, palna am·a. Cha·ri cha·ri bon·oa. Agre ka·sa bilgaoba namgija. Buri buri jako ka·sa bironga. Timurna. Akchong anaros dong jong. Kochon gundi. Di, sini kasih mi je. An·chingde. Ide nokba. Nokma, nokma, nokma ba, nokma, nokma. Na, ma·na, mande donggijana agane nok. Bana, kai. Wa·na bolna. Cha·ri cha·a dakjanaba, bolna, wa·na, mande dongjaba. Hai, ide ba. Kama·cha dongbe. Aya, atchu ni, atchu ambini jadi. Komla bahan gu tama jani ba. Ai, nya nya kana bo. Sama aja atchu ambini nangget. Na, didi. Agre, drang, drang, tekan ja. Mandi bana ba. Na, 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 parang. Akrek bangko, akrek bangko. Ina ga ini ba, akrek bangko. Akrek bangko. Ka·gongnang pitin ma. Mana ba ka·gongnang pitin dia? Rakat didi. Sina mantin aya. Beli ja. Pa, tai bra ita. Mana bang·a ba? Ma, ma, jangan, ma. Petan nibo nokma dongja miskanan, cha miskanan, makan nibo. Ayo. Gagong chonjok ide. Akpo? Oh no! Nokjoma kiching ching doba. Anasti bagan. Menana sana nanggama. Nongjok raketan. Ih, mana di bang·jok. Dari sini baba, nokmakba bajar eonaki. No bajar ma, wa, pati bajar me. Baita rongsongjok. An·ching bochokoli bon·ja. Nika an·ching di kapot nang ya. An·ching jok ya. An abi ba. Da an·ching mai chochan. Chola. Ati bedak bajan de an·ching. Da ri da an·chingko seberang. An·chingde ban di, anas tenok ching jemo. Da ko rai na ba. Ma, mu budi cha cholin ko an·chinga. An·chingde cha·op kata nokpa. Tari ba. Arani rama bidung. Rama giti na nama an·chingde. Mai, to cha·no he. Cha·di cha·jok. Kama kari cha·tegen hai. Hai di. Cha·di ni. Wah. Ek, wanga man·no de. Ma, wanga man·no kon. Nen mandin man·pila man·no kon. Long adi di man·nan bata di di. Ani ko mati kong pak kong kap kai sa rong mang. Ia kuri bat namang jukra. Ia cik makona. Mat kuri bat noba. Kuri, bani jikri. Na, na, he. Kusikna namna ba. Ma. Ndak ba namjagen. Matian. Namjoba na satu ma. Atchi-gitchi dingdijam. Ba, nikum atchi-gitchi man·minok. Na·di cha·manani kattan dongja. Ma, katta dongja. Katta cha·magen ba. Dokpet di cha·na man·a ria. Noksa donmo. Muku nomni singni dako. Chana chasing bida. Anga nangkun dako ma. Ai ko chari doro ba. Iya, adi. Na, ko bibi ma. Ya. No, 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 no. Murgi gali khate ya bari sangko. Oi, ini mande dake dongaba. Ini apa? Apa? Ana guri mam, mam ajo. Asta. Nani kon ba neste. Aya. Tak. Cok. Sama nin kosa nangni kare. Na, nim kon aneste. Apa jagok mamai pai dupa. Hei, wesna dari dibata. Hei, hei, bipo. Thik, hei, yuk, kakak maju. Elarang no. Jok. Nana gini angna akar dona ta kajok. Ini me·chikrangni longpin ba. Salarang daudi. Rongsa, ronggni, ronggittam, rongbri, rongbonga, rongdok. Ala mala panas mana churi bangun be. Ki chai chai gating tingan. Achu, ambi, adi awang ni bo dakkugen. Cha·na mama an·tang gitoko nonga ronga. Sandigi pigake rabiongai, rabiongai ine handiarongma. Saksade cha·ma nangjajok. Oksoi biu gnang chikmaka cha·ode cha·ma. Apchiba. Baksa. Namsaksak kami ra·be donangan cha·e katnajok. Cha·nokma. Maja matal chan cha·nokma.